Nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac thi̱n liŋ kä Nuer Online TV, bia kä mal. Ɛ kɛn kɔn rɛy ruacdan banɛ lat kɛ mɛndan tiɔk rɛy wec kä Nasir. Go̱r jɛn ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ der subscribe kiɛ der jɛ nyuak bä kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Kä cu ja pɛl ruec jɛn ɣöö ji̱n bia comment kä bi jɛ share. Guayɛ. Ruacdan banɛ wä thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ ruac mi ca lat kɛ kui̱ mal kɛ mɛndan ca wä lat rɛy wec kä Nasir ɛn community kiɛ Nuäri kɔn ti rɛy wec kä Nasir. Tëëkɛ ruac mi ci kɛn ɛ kuën kumɛ. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö ci kuäärdan ɛ la governor kiɛ duŋ, kiɛ kuäär ɛn käp, Greater Upper Nile Malakal, ɛ la Wudhɔk, governor Wudhɔk, cɛ ben kɛ kɔr gua̱a̱th ɛ pay wee cɛ ben kä Nasir kä bɛ mal, ben lat thi̱n kɛ kui̱ kɛ mëëdan ci tuɔɔk kam community Nuäri mëëdan te kä Nasir kɛnɛ diɛn in kɔn ti la diɛn ni South Sudan People Defense Force. Gua̱a̱th ëë ci nɛy ti ŋuan ci yiëëkiɛn cikɛ jiɛn thi̱n. Ruac ɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö nɛnɛ ci ɛn governor Wudhɔk cɛ rɛy wec ɛn wi̱ni cɛ ruac kɛ community. Cɛ jɛ kɛ na kä ca ruac ca jɛ lat. Cɛ jɛ lat ɛ gua̱a̱n ɣöö, cikɛ cop kä duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kä ɣöö ci mal cɛ ti wanä. Rɛy wec kä Nasir kɛ kamdiɛn, kɛ diecni mɛn ca ku lar jɛnɛ. Wa, ɛn community duŋ Nuäär mi ta̱a̱n te kä Nasir kɛnɛ nɛy ti kɔn la diecni kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ. Wa ci kɛn tekɛ ciaŋ mi gɔaa mi ten wanɔ kɛ ɣöö kɛn cikɛ jäny kɛn nɛy ti kɔn la diecni rɛy wec kä Nasir, kä cikɛ rik ti ŋuan luŋ kɛ gua̱a̱th ëëdan ci kɛn kɛ la̱t kiɛ ci kɛn tekɛ gua̱c ti ŋuan kɛ community mɛn te rɛy wec kä Nasir. Tëë ruac mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ. Wa ci James Wudhɔk, ca jɛ thiec, nɛy ti kɔn la diecni ɛn ɣöö nɛy ci nɛy tekɛ run ti cop kɛ bädäk rɛy wec kä Nasir kä ka̱n nɛy gɛr ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan cua kɛ nöŋ rɛy wec kä Nasir, kɛ ɣöö bi kɛn Nasir bi kɛn bi gaŋ kiɛ nyieeny kɛn kɛ nɛy ti kɔn la Nuäri kä Nasir ɛn gua̱a̱th mi. Ci kɛ lar ɣöö tämɛ kɔn kɛ nɛy ti kɔn tin la ji̱ wec, ci nɛy rot a duan, kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ kɛ ɣöö bi rɔɔdɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, dee nɛy lɛ gɛr, dee nɛy naŋ gua̱a̱th dɔ̱diɛn. Ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn thiec kiɛ ci kɛn thop, ci kɛn ka̱m kuäärdan ɛn la, Wudhɔk, kiɛ governor nan kɛp, Greater Upper Nile. Ci ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn ɛn ɣöö dee nɛy gɛr. Kä mi ciɛ jɛn ɛnɔnɔ kɛ kɔr pɛn da̱ŋ rɛw mi wä kä pɛth da̱ŋ diɔ̱k, jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee te ko̱r dɔ̱diɛn mi tuɔɔk kam civilian i̱ kɛn i̱ diecni kä Nasir. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Ɛn tämɛ, ɛn kumɛ South Sudan mi bɛ jɛ ku liɛŋ piny ɛ ruac ɛmɛ mi ca lat ɛni, kiɛ cɛ jɛ bi liɛŋ piny ɛn bi kɛn ɛ ku guic ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ ca lat. Ala James Wudhɔk kiɛ governor Wudhɔk cɛ ruac lat ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn, warɛ wec kä Nasir kɛ ɣöö bä jɛ kɛ na kiɛ bä mal ɛn daan ɛn go̱r kɛn ɣöö dee tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni, bä wä thi̱n. Ɛ jɛn i̱ ca jɛ tuel bä ɛn ɣöö dɔ̱ŋ cɛ dee wä rɛy wec kä Nasir kɛ ɣöö guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ te riɛk tekɛ thi̱n. Ɛ jɛn i̱ ca jɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n, bi wä kɛ riey nhial ca wul jiɔn jɛn ɣöö riey nhial bi naŋ ni ji̱ kɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ rɛw kä ro̱diɛn bi cop rɛy wec ɛn wi̱ni, duundɛ ɣöö, ci bi jɛny. Cɛ kul ɣöö ciɛ jɛn ɛn go̱o̱r jɛn ɣöö bä jɛny rɛy wec ɛn wi̱ni kä go̱o̱r jɛn ɣöö bä jɛ kɛ na kä bä mal, bä jɛ nöŋ rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛ jɛn i̱ cɛ jal kɛ bo̱o̱t ɛ lo̱ jälɛ kɛ jiɛc yiër. Cɛ cop rɛy wec kä Ulaŋ, ɛ jɛn i̱ cɛ ruac kɛ naath bi rɛy wec kä Ulaŋ ɛn ɣöö palɛ revenge kiɛ palɛ näk ɛ ro̱o̱dun kam ni kun yɛn i̱ kɔn tin te kä Ulaŋ kiɛ Nuäri. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ kuɛn. Ŋɛni mɔ cɛ ben ruac kɛ riɛk kɛ naan tuɔɔk rɛy wec kä Nasir ɛn tämɛ min ci na kulɛ thuɔ̱k thi̱n jɛ nɛ. Ci kɛn kuɛn ɛnɛnɛ, ca kuɛn ɛn ɣöö ba nɛy ti kɔn la diecni tin kɔn tin rɛy wec kä Nasir ba kä woc. Kɛn dɔ̱ŋ ci kɛn pɛr kiɛ pɛth jɔk ci kɛn kɛ bi naŋ rɛy wec kä Nasir kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee tekɛ ko̱r dɔ̱diɛn mi tuɔɔk kamdiɛn kɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ wec kiɛ civilian. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ban mi dɔ̱diɛn ban jɛl ɛn liŋ, kɛ kui̱ Nasir kɛ kɔr gua̱th in bëë. Gua̱th mɛ banɛ ruac kɛ ta̱ri̱ŋ tin kɔ̱kiɛn kɔn kɛ lat kɛ ro̱diɛn. Gua̱a̱th ɛmɛni tëë mi ca lat, rɛy wec, kä Lɛɛr County. Ca lat ɣöö ca nɛy ti cop kɛ dhieec ca kɛ kac ɛ thɔ̱ɔ̱l, kɛ kɔr pɛn da̱ŋ rɛw tin pay wä kä rɛy wec mi cɔal kɛ Adɔk kɛnɛ Yaŋ Payam kä Unity State. Nɛy dhieec ca kɛ kac ɛ thɔ̱ɔ̱l. Nɛy tɔ̱ni ɛ wa ci buɔ̱tkiɛn cikɛ gɔw ɛn tämɛ, cikɛ loc dho̱rikiɛn. Min kua lat jɛ nɛ, ɛ wa min da̱a̱n ɛ no̱o̱ŋ ɣöö ba, bi thɔ̱l bikɛ na cam, ɛ wa jɛn, ɛ nyɔc ɛn di̱i̱t ɛ da̱a̱n ci ben. Jiökɛ nɛy diaal ɛn ɣöö dee kɛn thuk dho̱rikiɛn, dee kɛn kɛ pur, kɛ ɣöö ci thɔ̱l ci kɛn bi ben ciëëni, kiɛ ci kɛn bi lɛ thiëëk ɛ na, ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Ca lat ɛn ɣöö gaŋ ro̱o̱dun, kɛ thɔ̱l, kɛ ɣöö dee yɛn, dho̱rkun dee yɛn ka pur, kɛn ɣöö, bia ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö thilɛ wäl mi ba luäŋkɛ kɛn, tin kɔn tin, kiɛ jueydan kiɛ ka̱cdan ka̱ckɛ na kɛ ɛ thɔl, wa thilɛ anti venom kiɛ wäl dan in dee kulɛ cure, duŋ juey, duŋ ka̱c kɛ thɔl. Kɛ thɔl a jɛ ka̱cɛ tëë wäl mi la käm kɛ ji̱ köp kulɛ tek. Ɛn tɛmɛ wa thilɛ wäl ɛmɔ ɛ jɛn jakä bɛ jɛ loŋɔni mi ca jɛ ka̱c thɔl ɛ jɛn ɣöö bi li̱w, kiɛ mi ci Kuoth cɛ jɛ luäk dɔ̱ŋ ci bi li̱w. Duundɛ ca ku lat ɣöö nɛy da̱ŋ dhiec ca cam ti thɔl wa kɛ nɛy ti ci tek ɛn tɛmɛ ci kɛ ni dhɔrikiɛn. Ɛn ɛmɔ ruac mi dee jɛn a liŋ. Lɛr ɛn dɔ̱diɛn mi la diɔ̱ɔ̱diɛn gua̱a̱th mi ca lat ɣöö nɛnɛ tëë kɛ ŋuɛt kiɛ dho̱l mi ŋuɛt mi ci rɔɔdɛ ŋap. Jɛn ci rɔɔdɛ ŋap gua̱a̱th mi mɔ ca ŋäc ɛn ɣöö ɛŋu mi näk kɛ rɔɔdɛ, duundɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö mɛn da̱a̱n näk kɛ rɔɔdɛ guic kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëë kɛ riɛk wi̱ec kiɛ riɛk ŋi̱thkä. Kɛnɛ mëë ca nyɔk lat bä gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ gua̱a̱th ɛmɛ mɛn da̱a̱n dee näk rɔɔdɛ kiɛ mɛn da̱a̱n guic kɛn ɣöö näk ŋuɛ̈tni rɔ̱diɛn kɛ jɛ ɛ wa tap kɛnɛ kɔaŋ kɛ wa tap yɛr ŋi̱thkiɛn kɛ ŋuɛ̈tni ŋuan ci kɛn wä kä tap ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wa nɛmɛ ca ci mandiɛn ca thiec kui̱c kɛn mɛn da̱a̱n tuɔɔk ala lat kɛ investigation kɛ kui̱dɛ gat ɛmɔ rɛy wec kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ciɛ rɔɔdɛ näk kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö ka̱n ni ŋa̱c mɛn ŋa̱ckɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö ŋuɛ̈tni ca kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn cia rɔ̱dun dee näk kä rɔ̱dun. Kɛ ram mɛ ŋa̱a̱p ni rɔɔdɛ kiɛ näk rɔɔdɛ kä ruaadɛ jɛn lat da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Ɛ mɛn diɛn gua̱a̱th mɛ mɛn ban nyɔk kɛ mi lat kɔnɛ tëëkɛ gat nyal mi ca näk ɛ dee ni South Sudan People Defense Force rɛy wec kä Waw nyam tɔɔdɛ mɔ wa ca bär ram mi mɔ dec duŋ South Sudan People Defense Force. Ɛn täämɛ wa wut ɛmɔ wut ci gat mi tɔt ci näk ɔ kiɛ guar nyal wa ca jɛ lɛp luk kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n cɛ guar nyal cɛ jɛ näk kɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɔ dee ni South Sudan riwdiɛn ti ŋuan lɛ kɛ nam ala näk kɛ mi dɔ̱ŋ ci thok raan ci gak ce̱tkɛ ni ti kɔn tin la guar nyiet mi ci guar nyal cɛ thok dec kɛ cɛ jɛ gak kiɛ cikɛ gak. Thil mi diɛn mi la dee ja lät la raan a tuŋ a mac nɛmɛ ɛ mi cɔɔdɛ la raan tɛmɛ kɛ jɛ ruac dan ca lat. A jɛ lɛ dan go̱r ni wä dee nyuak a yɛ kɛɛl. Lɛr in juak banɛ ruac kɛ ta̱a̱ dan lɛr ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ ki Ethiopia mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛn Nuer Online TV ɛ kɛn kɔn rɛy ruac jɛ mɛ dee jiök ni wä ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kiɛ ku comment. Mi bi kɔrɛ wec kä Gambela kä Ethiopia tëëk ruac mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ nɛy tin kɔn in la ŋuɛ̈ni kiɛ nɛy ti kɔn in diɛɛr kɛ tëk Nuääri kä Gambela. Ruacɛ dan ca lat ni diaal in kɔn tin la ŋuɛ̈ni la gaat Nuääri in kɔn tin te kä Amara region gua̱thɛ dan i̱ cia ŋa̱c jɛn ɣöö tëëk rik mi cuɔt lat kɛ ɣöö tëëk gaat kɔn i̱ ca kɛp kɛn gaat kɔn tɔ̱ni tëë ca kɛp. Ca kä luny kɛ yio̱w kä duɔ̱p dan luny kɛ yio̱w kɛ jɛ ka̱n duɔ̱p mɔ ka̱n ŋa̱c ɛ gɔaa ca ku lar ɣöö nɛn ɛn tämɛ kɛ ɣöö kuac kɛ mi jiääk dee lɛ tuɔɔk kä yɛn gaat kɔn te kä Amara dee a gɔaa ɣöö dee yɛ rɔ̱dun dee yɛn luny jɔk kä Gambela. Kɛ ɣöö kɛn ni kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ka̱n liŋ federal government kä kɛn kum Ethiopia bä kum Ethiopia kɛ lo̱k kɛn ji̱ ŋa̱c mi daan lɛ rɔɔdɛ. Duŋni ɣöö cɛ thuɔ̱k kä ɣöö ca target ni kɔn la Nuääri nɛmɛ ɛ go̱rɛ jɛ ba investigation mi gɔaa ba jɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci rik ɛmɛ cɛ ɣɔr la̱t kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛ nan go̱r dee nyuak yɛ kɛl ɛn ban nyuak ji̱ kä mi dɔ̱diɛn bia te mal bye bye.